nan soureren oh lengileng en wehi kan me I ketin kupwure. Me iang patehng kedieng mwomwohdiso nan mwomwohdiso en NMB rahnwet, wauneki president en CE, senior kan, pahpahn pwihn kan, wahnpoaron kan, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, mehlel, ewrinkipene wahu wet CE koarusie me kanengamah nantihong patehng kaudok en kaping en soutik en rahnwet. Pohn elen Pohnpei, kapin, mie kilel kei me patohwan ahl akan pwehn kaweid tengeteng en weren nansapw kan, pwehn kaweid alialuwen aramas akan pohn ahl. Ma sohte kilel pwukat, loi, accident pahn wiawi, mehla pahn pwarada. Sapwellimatail wasahn kaweid, oaralapo mahsanih, nantihong kekeid pohn ahl tehto. Kauno, kaudok en kapwan, e wia mahsen en luk, lukuluk kitail koarusie. Mahsen wet me wadawado, e mahsanih, kumwail en keid, de kitail en keid nan ahl tehto. Mie wenihmw riau me sansal nan wasahn kaweid oh ahl riapwoat. Wenihmw tehto ko, kahluwa ieias en ansou wet ong pohn ahl tehto. Kapwuredohng ie nan uh ni rongamwahu en pahr riau samwalahro. Ni ansou me peidien sidohsa kan mie pohn ahl, double parking wiawi pali koaros. Sohte sidohsa pwoat irisek ni apwoat sidohsa. Pwehkida driver kan uhdahn uhlangete pohn ahl. Pahn kapwurehdo, sohte kansensuwed pwarada. Pil duwehte elen konahng rehn Kauno. Ma kitail pahn keid pohn ahl pwoatet oh mahsenlahng Kauno ni atail pahn ketiket kohwei, oh dehr mweidehng soangen karam en pwarodo, a kitail pahn lel reh. Iei ihme e ketin mahsanih nan wasahn kaweid wet. Elen konahng rehn Kauno, iei ih elen mour, de mour soutuk ong emenemen kitail. Ahl tehlap me sansal, me direki soangen lingan tohto. Pohnpei wet te lingene laudsang mahs. Me pahn kakete kahrehda luwet en lamalam pahn kin pwarada, luwet en madamadau pahn kin pwarada, ahpw pahn wa ni mwekid. Ih ahl pwoatet me wia karam, de mwekid pwukat me patohwan ahl pwukat, ih me wia karam ong me malaulau kei, de ong me tohto kei me pahn sohte iang sohso kei en me malaulau kei, arail kekeidki arail tungoal mour pohn ahl tehto. Mie kosonned en pohn ahl akan, de sign kan e kokouwihda kosonned. Uhdi pwe sidohsa tangatang uhdi. Uhdi pwe aramas alialu. Sapwellimen Kauno kosonned e sansal nan Madiu 22, e mahsanih, ke en poakohng Kauno omw Koht sang nan kapehdiomw unsek, omw lamalam unsek, oh ngenomw oh omw kehl koaros unsek. Iei mahsen wet, kosonned wet ma kitail pahn dau, a komw koapworopwor pwe kitail pahn iang kasamwo mour soutuk me Kauno ketin kolokolehng komwi oh ngehi. Ia duwe, kitail kamehlele me Kauno ketin lokolok, ketin pwoula, oh ketin iasada pwehki komwi oh ngehi? A ma iei, a pil ketin mahsanih, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kohkohlahng rehn Sahm ma soh ngehi. Pein ih me mahsanih.